Halo best friend, jumpa lagi di Rafto di yeah. channel mencari ikan. Yo ayo kita carikan lagi guys bersama Rafto Wah lihat tuh, guys, itu apaan guys? Wah didow, guys. Perhatikan guys, di sini ada kura-kura warnanya hijau guys. Wah itu guys, sepertinya ini kura-kura berhasil guys. Wah lihat nih guys, sepertinya ada juga yang di dalam. Wah didow, guys, dia bersih. Wadidaw guys guys, lihat nih guys warnanya hijau guys dan perhatikan guys motifnya kayak lukisan nih. Wadidaw kita masukin ke dalam wadah guys ya. Wah lihat nih guys cantik banget guys ya. Karena kayak kura-kura mainan dan lihat nih guys yang satu itu bersembunyi guys kita keluarin guys ya. Wahido lihat nih guys Dia nggak mau keluar nih. Wah guys guys kura-kuranya dong lihat nih guys. Dia malah salto nih keluar keluar. Wah guys, sepertinya saya pasang kura-kura berhasil guys. Mantap betul nih guys ya. Wah lihat nih guys lihat nih guys kita masukin ke dalam Waduh, guys ya Wah kita menemukan sepasang kura-kura berhasil guys Yang satu bersembunyi di dalam situ guys Coba kita cari-cari lagi guys ya Siapa tahu di sekitaran sini Ada kura-kura berhasil lagi guys Wah lihat nih guys Apaan nih Wah guys berarti kan guys Wah lihat nih guys Di sini ada ikan yang bersarang guys Lihat nih guys ikannya kok nggak gerak-gerak ya Coba kita colek-colek Wah guys Rupanya ikannya mau ngelabuin kakak nih Wah dia pura-pura nggak -pura gerak Pura-pura meninggal Coba kita seru-seruan guys ya. Wah, lihat nih guys ikannya cantik banget guys. Coba tebak ini kan apa? Wah, betul sekali guys, ini ada legan cupang. Wah, ikan nih, guys. ini kan ikan cupangnya warna kepalanya hijau stabilo guys dan ekornya merah-merah mira so amazing, beautiful banget guys ya. Mantap, men kita masukin ke dalam wadah guys. men sepertinya dia sendiri guys. Wah, yuk, siapa tahu di sekitaran sini ada kolam ikan cupang lagi guys ya. Wah, liat, guys, apa nih? Wah, guys, rupanya di sini ada kolam ikan hias yes, guys. Wah, lihat nih guys, ada ikan-ikan yang berwarna-warni di dalam kolamnya nih waduh tugas ya, perhatikan ikannya kok pada gendut-gendut ya waduh ya, coba kita tangkap satu-satu guys ya waduh guys pantasan gendut guys rupanya ikan mas guys ikan mas koki ya. yang walaupun lapar tapi tetap gendut-gendut guys buncit-buncit kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita serok-serok lagi teman-temannya ini guys ya lihat nih guys lihat nih guys, lihat nih, guys. ada lagi yang buncit-buncit wah rupanya ikan mas koki lagi guys kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita serok-serok lagi nih sepertinya ada yang ikan wah ikan apa tuh guys ya sepertinya bukan ikan mas koki guys warnanya hitam putih guys wah kakak langsung dapat tiga nih wah lihat nih guys sepertinya yang tiga ini ikan muli balon guys pantasan perutnya kayak balon buncit-buncit juga guys kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita serok-serok lagi lihat nih guys masih ada nih wah yang ini kan apa ya wah ikan mas koki juga guys dan Tapi yang ini warnanya beda guys wah ridah warnanya berwarna oranye campur putih-putih guys kita masukin ke dalam wadah guys Dan sepertinya masih ada nih guys Wah lihat nih guys Wah lihat nih guys Rupanya ikan moli balon lagi guys Waduh kita menemukan kolam ikan Yang ikan-ikannya gendut-gendut Wah lihat guys Sepertinya sudah nggak ada nih Mending kita cari-cari lagi guys ya Siapa tahu di sekitaran sini Ada kolam-kolam lagi guys Wah lihat nih guys Apa nih Wah video gitu guys guys Perhatikan guys Wah di sini ada balon yang berwarna biru Dan lihat nih guys Ekspresi balonnya lagi ngupil Warnanya biru guys Dan lihat nih guys Balonnya sepertinya berisi sesuatu guys Mending kita pecahin guys ya Coba tuh ini balon berhadiah guys hitung bareng-bareng. Satu dua tiga. Wah oh, tuh guys balonnya kan nggak bisa pecah guys ya. Kita coba lagi guys ya. Satu dua tiga. Wah guys balonnya pecah guys. Wah dan di dalam nggak ada sesuatu guys. Ayo coba kita periksa guys ya. Wah lihat tuh guys lihat tuh guys nggak ada yang bersembunyi nih. Wah dia mau kabur kabur guys. Wah lihat tuh guys itu apaan guys ya. Warnanya juga biru guys. Ayo kita harus bawa ke pinggirnya dulu guys ya. Wah lihat tuh guys guys sepertinya ikan juga guys. Coba kita tangkap guys ya ini ikan apa ya? Wah, guys ikannya cantik banget nih ikannya malah lompat nih guys wah rupanya ikan cupang lagi guys wah di lihat nih guys ikan cupangnya kita masukin ke dalam wadah sini guys ya soalnya kalau ikan cupang bertemu ikan cupang suka berkelahi guys mending kita cari cari ikan lagi di sekitaran sini guys siapa tahu ada kolam ikan cupang lagi wah ini apaan guys wah guys guys menarik. Guys. Wah, sepertinya ada ikan yang bersarang lagi nih. Wah, lihat tuh guys. Ikannya bersembunyi di balik tanaman itu, guys. Coba kita serok-serok, guys ya. Itu ikan apa, guys ya? Sepertinya ikan cantik lagi nih. Wah, guys, guys perhatikan, guys. Waduh, ini ikannya yang mau diserok ya. Waduh, kita tangkap, guys ya. Wah, lihat nih guys, ikannya sepertinya cantik banget nih. Coba kita masukin ke dalam wadah. Wah, guys, rupanya ikan cupang lagi, guys. Waduh, kali ini kita dapat banyak ikan cupang, guys. Ikan cupangnya berwarna-warni. So amazing full, guys, ya. Coba kita cari-cari lagi, guys. Pasti di sekitaran sini ada kolam ikan cupang lagi. Wah, lihat nih, guys. Guys, guys, perhatikan, guys. Kita menemukan kolam ikan hias yang berwarna-warni. Wah, guys. Tapi sepertinya ikan-ikannya pada kurus-kurus nih. Enggak kayak yang tadi, guys, gendut-gendut. Coba kita serok-serok juga, guys, ya. Ini ikan-ikan Ikan apa guys ya? Lihat nih guys ada yang berwarna merah nih, bergaris-garis. Wah, rupanya ada ikan glovis guys glovis Sumatera nih kalau yang ini. Kita masukin ke dalam wadah guys ya. Dan sepertinya ada lagi ada lagi nih. Wah, guys guys perhatikan guys. Ada yang lumayan besar nih. Wah, besar dari tempat teman-temannya. Walaupun kecil juga sih. Wah, yang ini kan mas juga guys Ikan mas komet. Kita masukin ke dalam wadah guys. Lihat, nih guys, sepertinya masih ada nih. Masih banyak ikan ikan yang menghuni kolam kolam ini guys. Waduh, kita harus bisa serok semua ikan ikannya guys ya. Wah, lihat nih guys kakak langsung dapat dua nih. Wah, kakak dapat ikan glovis Sumatera dan ikan pelatih guys. Mantap betul nih Kita masukin ke dalam wadah guys Wah yuk kali ini kita panen-panen banyak ikan-ikan Wah yes. nih guys Kakak dapat lagi nih Wah yang ini kan pelatih juga guys Mantasan kurus-kurus semua guys ya Dan tugas sepertinya masih ada nih Wah yuk kita aja harus bisa menangkapnya guys ya Kita harus bisa menyeroknya Wah lihat nih guys kakak berhasil dapat ikannya nih Wah yang ini kan pelatih pedang guys Ya juga sih Pekurnya panjang-panjang Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan sepertinya kolam-kolamnya sudah nggak ada ikan di dalamnya nih Tending kita cari-cari lagi guys ya Siapa tuh ada kolam-kolam lagi di sekitaran sini ini Wah, itu apaan, guys? Wah, guys, guys, berarti kan. Wah, lihat nih, guys. Ada bola-bola yang berjalan-jalan sendiri nih. Wah, bola-bolanya berwarna biru, guys. Wah, lihat nih, guys. Jangan-jangan ini bola-bola aja kali ya. Kok bisa jalan-jalan sendiri, guys, ya? Wah, mending kita pecahin, guys, ya. Siapa tahu di dalam ada penghuninya. Hitung bareng-bareng, guys. Satu, dua, tiga. Oh! guys Di dalam ada sepasang ikan guys Wah ikannya cantik banget guys Yang satu berwarna oranye Yang satu berwarna kuning Wah coba kita tangkap Yang berwarna oranye ini dulu guys ya Oh my god guys Rupanya ikan mas guys Ikan mas komet Wah itu mantap betul nih Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan coba kita tangkap-tangkap lagi nih Dan ini ikan apa guys ya Ikan mas juga ya Wah, benar sekali guys ikan mas juga. Tapi sepertinya ini bukan ikan mas komik guys, tapi ikan mas koi slayer. Mantap banget ini. Kita masukin ke dalam wadah guys ya. Dan sepertinya dia beneran berdua guys. Mungkin lagi bulan madu kali ya. Mending kita cari carikan lagi di sekitaran sini guys ya. Wah itu apaan, guys? Apaan itu guys? Ada yang Wah, wah guys guys. Wah itu ada ikan yang besar banget keluar dari dalam lubang ini. Wah ini coba perhatikan guys. Wah itu ikannya berkumis. Wah kakak tahu nih siapa lagi kalau bukan bukan lele. Wah itu, guys kita dapat lele jumbo yang keluar dari dalam lubang. Wah, ini iya, tahu guys, kita masukin ke dalam wadah guys ya. Lihat tuh guys, ikan lelenya sudah berhasil kita masukin ke dalam wadah guys. Coba kita periksa lagi guys ya. waduh ada lagi dan keluar luar nih. Wah, guys, guys, berarti kan yang ini kecil-kecil tuh kecil, kecil. Wah, ini iya, tapi cantik guys. Wah, ini sepertinya ikan lele juga guys. Tapi yang ini lele albino. Mantap betul kita tangkap juga guys ya masukin ke dalam wadah Wadidaw lihat tuh guys Lele albinonya kecil-kecil Dan lele yang satu itu besar banget guys Coba kita periksa lagi guys ya Siapa tahu ada lagi yang keluar-keluar Wah sepertinya sudah nggak ada nih Mending kita cari-cari lagi di sekitaran sini guys ya Siapa tahu ada kolam ikan hias lagi semuanya Wah guys Wah guys guys berarti Sepertinya ada ikan-ikan nih. Wah, guys, perhatikan nih, guys. Kolam-kolamnya surut-surut nih, dan ikannya panjang-panjang tuh. Coba kita tangkap yang panjang-panjang ini dulu, guys. Wah, guys, guys. Oh my god, guys, cantik banget nih. Ini adalah ikan canda, guys. Waduh, lihat guys. Ikan wah, itu malah lompat nih, guys. Yang kamu berpisah dengan temannya tadi ya. Dan sini aja. Nanti kakak tangkap juga temanmu itu. Kita masukin ke dalam wadah, guys, ya. Dan coba kita tangkap temannya ini, guys. Ikannya kok nggak gerak-gerak ya? Jangan-jangan sudah meringgo ini. Coba kita tangkap. Wah, guys. Guys rupanya ikan sapu-sapu guys. Waduh ikan ini unik banget loh guys. Lihat tuh guys, bentuknya kayak toke. <lian> lihat nih guys, coba kita tangkap nih. Wah, lihat nih guys, ikan ini bagus loh kita masukin ke akuarium. Suami dia pintar bersin aja ya guys. Mending kita masukin ke dalam wadah juga guys ya. Dan coba kita cari-cari lagi, guys. Siapa tahu di sekitar sini ada ikan-ikan lagi, guys. Wah, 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 guys, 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 guys. guys perhatikan, guys. Di situ sepertinya ada ikan-ikan dan -ikan keluar dari dalam lubang juga, guys. Wah, perhatikan tuh, guys itu ikan apa, guys? Ya. Coba kakak tangkap, guys ya. Wah, di guys, guys. Lihat nih, guys. Sepertinya kakak berhasil dapat ikannya nih. Wow rupanya ikan nila guys ikan nila bukan jenis ikan hias loh guys tapi ikan yang bisa dikonsumsi bisa dijadiin lauk <laughs> kita masukin ke dalam wadah guys ya lumayan besar nih sudah bisa digoreng-goreng nih <laughs> kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita ke ada itu guys ada lagi ada lagi nih yang ini kenapa guys ya wah lihat, lihat nih guys lihat nih guys lihat nih guys oh my god guys wah yang ini bu sepertinya bukan ikan nila guys waduh ikannya liar liar banget guys gesit banget wah lihat nih guys perhatikan ini sepertinya ikan sepat guys wah ini ikan gurami waduh kita masukin ke dalam ada guys ya mencoba kita periksa lubang-lubangnya lagi guys Siapa tahu di dalam masih ada ikan-ikan Wah lihat nih guys Sepertinya kakak menyentuh sesuatu nih Ini apaan guys ya yang panjang, -panjang. Wah guys guys berarti kan Oh my god guys Rupanya di dalam ada ikan Wah ikan patin guys Ikan patin pati albino Warnanya putih bersih kayak pakai skincare Wah guys oh my god Dan lihat guys matanya jelek juga guys ya Kita masukin juga ke dalam wadah guys ya mencoba kita cari-cari lagi guys ya Kita periksa lagi Wah sepertinya di dalam lubang-lubangnya sudah nggak ada ikannya nih Ayo mending kita pulang aja guys ya Soalnya kita sudah dapat Banyak ikan hias kecil Yang berwarna-warni Ada yang gendut-gendut Ada juga yang kurus-kurus Banyak juga ikan cupang loh guys Ikan cupangnya cantik-cantik banget dan berwarna-warni juga guys Ada juga kura-kura ninja Eh kura-kura ninja Kura-kura berhasil guys Jadi kakak sudah nggak sabar Mau pulang bawa ikan-ikannya Dukung terus Raft Toys guys ya Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe Bye-bye guys Sampai jumpa lagi Bye -bye.